Pauli, apuestul di Crist Jesù par volê di Diu, e il fradi Timoteo ai sants di Colossis, fradis fedêi in Crist. Gracie e pâs a vuatris da bande di Diu nestri Pari. Nô o ringraciìn di un continuo Diu, Pari dal Signôr nestri Jesù Crist, preant par vualtris, parcè che o sin stâts informâts da vuestre fede in Crist Jesù e dal amôr che o praticais cun ducj i sants, par vie da sperance che us è riversade in cîl. Chiste sperance us è stade predicjade mediant de peraule de veretât, il Vanzeli, rivât a vuatris e come in dut il mont al sta butant e al cjape pît, cussì ancje fra di vuatris, din chê dì che o vês sintude e cognossude ta la veretât la gracie di Diu. Chest lu vês sintût di Epafre, nestri benedet compagn di servizi e servidôr fedêl di Crist impen di nô. Lui nus à informâts dal vuestri amôr tal Spirt. Par chel ancje nô, de dì che o sin stâts informâts, i no molìn di preâ par vuatris e di domandâ che us sedi dât di cognossi ad implen la sô volontât cun ogni sapience e inteligjence spirituâl, par compuartâsi in maniere degne dal Signôr e plasêi in dut, madresint in ogni sorte di opare buine e cressint te plene cognossince di Diu, rinfuartîts cun virtût, seont la potence da la sô glorie, par rivâ a sopuartâ dut cun pazience e gjenerositât, ringraciant cun gjonde il Pari che nus à metûts in grât di partecipâ a distint dai sants inte lûs. Lui nus à gjavâts fûr da paronance dal scûr e nus à trasferîts tal ream dal so cjâr Fi, che in lui o vin la redenzie e il perdon dai pecjâts. Lui al è il litrat dal Diu invisibil, il Fi primarûl e di dute la creazion, parcè che in lui a son stades creades dutes las robes tai cîi e su la tiere, chês visibiles e chês invisibiles, trons, paronances, principâts e potences. Dutes las robes a son stades creades mediant di lui e par lui. E lui al esist prin di ducj lôr, e ducj a stan sù in lui. Lui al è ancje il cjâf dal cuarp, ven a stâi da Glesie. Lui al è il principi, il Fi primarûl dai resussitâts, in mût di jessi il prin in dut, parcè che in lui e à vût gust di stâ dute la plenece, di riconciliâsi mediant di lui dutes las robes da la tiere e dal cîl, fasint la pâs mediant dal sanc da la sô crôs. E vualtris che une volte cu las opares tristes i eris forescj e nemîs pal vuestri mût di pensâ, cumò mediant da sô muart i sês stâts riconciliâts tal so cuarp mortâl, par podê presentâsi sants, cence magles e cence pecjâts denant di lui. A pat che i tignîs dûr, restant salts su la fonde de fede, e che no molais ta sperance dal Vanzeli che o vês scoltât, che al è predicjât a ogni creature sot dal cîl, e che jo, Pauli, o soi deventât servidôr. Par chel cumò o soi content tai patiments che o sopuarti par vuatris, e o doi la jemple intal gno cuarp a ce che al mancje a las tribulazions di Crist pal so cuarp, che e je la Glesie. Di cheste Glesie jo o soi deventât servidôr, conforme al compit che Diu mi à dât sul vuestri cont, par meti in vore la peraule di Diu, il misteri che, platât tai secui de eternitât in ca e a lis gjenerazions di une volte, cumò al è stât palesât ai siei sants. A lôr Diu al à volût fâ cognossi la ricjece sflandorose di chest misteri framieç dai paians. Crist in vuatris, la sperance de glorie. Nô lu predicjìn lui, racomandant a ogni om e inscuelant ogni om cun dute la sapience, par fâ diventâ ogni om perfet in Crist. Al è par chest che jo o scombat, lotant cun chê fuarce che lui al svilupe cun grande potence dentri di me. O vuei di fat informâus di ce lote dure che o fronti par vualtris, e par chei di Laodicee, e par chei che no mi àn viodût di persone, par che i lôr cûrs a sedin confuartâts, unîts a strent intal amôr, e slançâts viers la ricjece e la perfezion da la inteligjence e viers la profonde cognossince dal misteri di Diu, Crist, là ch'a son platâts ducj i tesaurs da la sapience e da cognossince. Chest lu dîs, par che nissun no us imbroi cun argoments ch'a son juscj dome in aparince. Di fat, se cul cuarp o soi lontan, cul spirt o soi cun vuatris, e o viôt cun gjonde la vuestre buine condote e la vuestre salvece te fede in Crist. Alore, continuait a vivi intal Signôr Jesù Crist, come che lu vês ricevût, inlidrigjâts e plantâts sore di lui, e stabilîts inte fede come che o sês stâts inscuelâts, simpri splendits tal ringraziâ. Stait atents che nissun no us cjapi tal laç cu la filosofie, chest imbroi cence tignince che si ispire a lis tradizions dai oms, ai elements dal mont e no a Crist. Al è in lui che e vîf corporalmentri dute la plenece da la divinitât, e vualtris o sês stâts jemplâts in lui, che al è il cjâf di ogni principât e potence. In lui o sês stâts ancje circuncidûts, cuntune circuncision no fate dal om che al met a nût il cuarp di cjar, ma cu la circuncision di Crist. Sapulîts cun lui tal batisim, in lui o sês stâts ancje resussitâts in virtût de fede, te potence di Diu che lui al à disveât de muart. Propit vualtris, che o jeris muarts pai pecjâts e pe vuestre cjar incirconcidude, lui us à riclamâts in vite insieme cun lui, perdonant dutes las colpes, parant jù i nestris debits di chel document scrit che al jere cuintri di nô, ju à scancelâts, inclaudantju tor de crôs. Gjavade la lôr fuarce ai principâts e a las potences, ju à metûts in mostre denant di ducj, dopo di vê trionfât su di lôr mediant di lui. E sì che duncje nissun nol è a condanâus par cuestions di mangjative o di bevande, o par cont di fiestes di vie pal an, o da la lune gnove, o das sabides, che a son dome ombre das robes a vignî, e invezit la realtât al è Crist. Nissun nol à di imbroiâus, butantsi in pratiches cence tignince, o ta la religjon dai agnui, landaûr di visions inventades, sglonfât di stupide braure par vie da la sô mentalitât secont la cjar, e distacât dal cjâf, che al fâs cressi dut il cuarp seont Diu, cjapant sostentament e coesion mediant das comisures e das gnervidures. Se o sês muarts cun Crist in elements dal mont, parcè no lassaiso sotometi, come se o vivessis tal mont, a precets come no sta cjapâ, no sta cerçâ, no sta tocjâ? Dutes robes destinades a consumâsi a fuarce di doprâles. Di fat, a son precets e insegnaments di oms, e a àn une patine di savietât par vie de lôr religjositât e umiltât e severitât di façade rivuart al cuarp. In pratiche però no valin nuie, parcè che a son par passi la cjar.